Tangkap ya. Kita main trompet dulu. Bisa bunyi loh trompetnya. Ini ya. Mana mesin jepit deh? Nih guys, kita Wah. Halo guys. Kucing. Tunggu. Berbau. Loh, ini dibukain siapa? Apa nih? Ini. Gak tahu lah. Buka sendiri. Dapat berapa itu dihitung? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dapat berapa? 4. 1, 2, 3, 4. Gitu dulu guys. Dadah. Dadah. Tiga. Ini dia skuternya. Ini kita bawain. Ikutin aku terus. Sampai betul begitu. Ayo. Balik. Ke sana ke depan. Ini buat. Buka pintu, buka. Balik. Ikutin aku terus. Sampai ke belakang. Ya. Ayo, punya betul ayo.